Асхы Сайман дағы ендіркі дүйі алдағы школының хрин дауға чапсық ебіжік бар. Хайхыстық ебіжіктер бін минаны. Бұ ебіжікті хакас чоның мұның алнындағы чұрты соңдайы, салылған кибірлері хайрал олча. Анзы сын мәтіп ебіжік серкіріп күрк көріңер. Қайдығы тағылық сірерге үгірімді тік бергім. Наташа, Ратмир, келіңер маға полызырға. Азының арпаларым, үгірейзіңер, итшіңер, күстік болызар, хас хүзізер. Азырыңыр, азырыңыр. Азырыңыр, азырыңыр. Жең, жең. Неме бұл барды балым? Неме қысықшы өзім? Күртізім түс барды. Хай, күрем. Күрдер, сынапта түзі түс бірдір. Йо, хадет шух пылым. Хайтпыс пылым, орнына на түстер өспірір. Алты жас тұлпырзды палырның түстері түшім, иди бұлшыл. Менің декі шығды түс түскен, мен аны халас қысылғып, адайға періпсім. Я, ұрты, Ратмир, пістің кейбір хостры палының түзі түспірзі, халас қысылғып, адайға пержің болғыпсы. Мындық сөздер шоқтанырға керек. Шабол тізіңіне алып бал, шақсы тізіңіне маға бер. Бар, Ратмир, адайықты. Хыр. Мойнақ, көш. Әжен, ол мінді. Хай, балым, халы салзар. Че, паралыр. Мойнақ тасты періпстір. Майнық, күш. Шабыл тізімні алып бал, шақсы тізіңна ғап бер. Тіз түшкіні кейбірініп скейіндір күтю алдағы школының үгірічізі Зоя Ивановна Ултургашева ұстаның бастағы пазы үзінші кластың үгірінчілері шақсы көст бергінір. Пастағы тіс түспірізі хайде аны ұрты шип салырға керек. Халғын жүр тістері пек үссіндіп. Пастағы тіс түспірізі адайға беріп шығыныр. Маға тізімні, шабал тізімні алып ол шақсы тіс бердіп. А біз ол кейбірлерді көз чіпс, палаларды үгірет чіпс. Прайды мені ұрты етсінір. Ұрты еділзі, оларға шұртасты тұзап олар. Соның олығы үспірзілер, бұстарының балалары болзы, тісті ұрлелі тасты бізінір, ұрты тасты зінір. Балалар аны бірай пілзінір, ол бүгіннің етшіпс. Асқы Саймандағы прайда школыларды музейлер бір.
Индірке түйдегі школының музейі Хакас ебінде орынхша. Ебжекті поқ алды чұртан ұжыдың садыс балғынар. Ебге чүс азыра чыл болыр. Стындегі тұдың хабыны идек алдағы чұртық жылырдың чығылы балғынар. Алжылар келіз, алжыларға көсітшіпс. Балалары сұл тұстыға кастылынан маға чоқтан жан. Ам олар бірай тарасылы парыпсығанар, олығылар, олығы бұлпарғанар, тоғасы сұрапшылар, анағандары музей тоқынчы бетіп сұрапсалшылар, тоқынчы етіп шіпс. Ам 2012 жыл тоқын салды біздің музей. Бұл музейді біз мұның алындағы немелерді ши пастапс, біздің оқалдағы кізлердің бірай ши болғыпс. А хажен сентябрь шеткіліз асқы саймандыңды кейбір бұлпырған школьный музейлердің конкурсы. Ол конкурс 2005 жылды азылған музей, ам 2017 жыл олшылардың арызына 10 грамоты пістің. Пастағы орын аралығы келсіскін, аның қалған жа тұстарды номинациялардың піске персіқыныр. Бұл жыл 2016 жылды немі конкурсында біз алғыпс. Номинацияда немі хранители хакасской культуры. Немі күйісткіпс кейбір немі адалшы мал екі біза жақты болза пірсін сайлып зырға керек. А піз күстіншіпс пасқы школалар күйістпеншіткен кейбірлерді тілерге, а біз оларды ұжалардан сұрабыршіпс. Ұжалар піске жоқты перші пұрынғыды қайдығы кейбірлер болжан аның біз андық бүгін біздің көст берерге басқызына кем білбенде қайды кейбірлер бар. Анары прай школының үгірчілерінің күстінізінің бұл ебжектің істінде номалар бар. И қайды ол кейбірлерге тудынарға, балаларды шақсиді үгірчіларға ол біздің үгірчілердің бүгіні. Бар келіндер нақы құр кел. Кем пруншы құр келдер? Ағап заперіз. Азықтаран тегіне тұрғызыңыр. Тег ағыз қышетірі шүгірізір. Анандандыры. Бір, екі, үс! Добрых! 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 Добрых!
Оға асқынық кейбірлердің пісіне саналшы болар. Ол книга да базылбан. Біз аны пістің алдағы интерке түйедегі ұлық күзілер жоқты пергенір. Нек екі біза тубылзы, үкіс біза тубылзы пісін сыйлап зарға керек. Шарыстыр жан бұлтырлар абызнырды. А хады жұқтып шытқан келін шарыс бенжі пасқы мұның алында тадарлар көп ала түрі шығыныр. Келінілер көп ұл жан. Аның пасқы абызнырды шеп алып шарыстырып шығыныр. Хумзын шуқ болзын тіп. Хай абызны ұтып алыр. Пірбіза заға беріліп ірші. А ол етлшеттір мал аның андары қазаға толдыра үсін тіп. Бызаның пірсін беріп сіпіз ол бұза жақтың пірсі үліп ірші. Алай бі нек бұз үліп ірші. Аны алды шуқтап шыққан кізілер, сесіншілер, менің қонжығым бұзы пұлтыр андық керекке кірген. Аның ары біз аны балаларға шуқтап шыптыстың алды прайзы мал тұтшы, прайзы хой тұтшы. А хой мал үкістіп ше ұда бұлшыл. Ше үнік мал прейліғі те. Аның ары аны ұнда ебір бұлтыр. Аны балалар пілзін тіп саны оларға күйістшіпс. Малның чұштан чонды малар хостра иледі кейбірлер бар болар. Базы бұл кейбір чабдылын мысқа туған чағынырнан өлесіп, ынық чұштерға өгірі чыткан неміз бізі. Үйде куға чапсық кейбір Тан тойы болчы, аныпске пизінші кластың өкірінчілері көсітчелер. Бабаларыңа болзыға шүрпір келдер бабаларым. Я. Нойма туғындаранды? Аудың үшіргіз. О, жақсы, жақсы. Түгі туғыма жақтарың хас хуйнедірлер банды. Я. Ачы, піске үкшігді үйде хасықтығына айғыз шығымыз. Кемінерің үтші? Аймер. О, қиға күн олағым Аймер. А пен қоншықтар біздің үлі күнге кемнішілер? Таң дойы түпеске зер бабалары мандығы ма? О, таң дойы. Таң ұрны пері шылық жерден келгенер амадырлығы керекс біздір. Таң ұр қоншықтар үйде құдырлығы лапшылар. Ам неме таң дойы болзы? Прайзы шасын шықтуынан бұзығы керекс біздір. Шасын сылғызар бі? Я! Нақын нәктерің кесілігіліп сылтырзар. Аның тасынза сығып біз таңырға мақтынығы керіксіпс. Қысқызы немінің айға сығыпс, қысқызы немі еткені бізді. Аның таңырға пазырыр бізді. Мақтын. Аменді сөздер жоқтын жыңыр біздің ұлғылары біз, бұрын ұлғылары біз. Әлем салам таң бей жәлірді. Аңдығыма бір әзескен ме? Өспен болазар. Аңызы Хас хамыр шұрт болзын сірерге тені болшы. Амды таңыр пістің бұлшағын ашағынды келгілеріне көрпсер да олақтар бар сұқ көрзер. Келген бұлзарсы сұқылығыла жапстар. А, балларым, таңырны Қапас үшісі әлем салам пазырадырлар біздің бұрынғылары біз. Әнді сөзіске зәр бі? Жоқ! Вот, әлем салам кені ол. Амырға сұқ шұрт болзын оларға пазырғыны болшы. Білдер бі? Я, білді біз! Сен ағасы таң олдың күші. Таң беже келтіріңізі пісер. Пара алыр мақтанып зағам таң бежеге. Че, пара алыр. Дігі ағасы тұты шытқын таңы көрші зер бі? Я, көрші. Амды ол таң ғапстар. Қысқызы немен аңайғызқын мақтан әрбістер.
Білдер бе? Білдеп, білдеп. Мені қызғызын бабамның қада аңнап көңгілгем. О, жақсы, жақсы. Әлем салам, тан пиджелім. Мен Христоза, мал арығын арығылам. Малыт, малыт. Әлем салам, тан пиджелір. Мен қысқызын ұзын қаралырды, тұңыларма мерелір палға. Жақсы, жақсы. Әлем салам, тан пиджелір. Мен тұң баларымны кергім. О, жақсы, жақсы, Әлем салам, тан пиджелер. Амин, Христозы, мал азырам. О, жақсы, Әлем салам, тан пиджелер. Мен бабам отыры пюдерегі паусқам. Жақсы, жақсы. Лем салам, тан пиджелер. Амин, бабама, одың темнерге болсышам. Жақсы, жақсы. Лем салам, тан пиджелер. Шетан бижеге мақтын пістіпс, амды ибзер кірір пістір, алтын стол кесінде одырып шей зір пістір. Тан тойын танықталыр. По тектагу не мисс сахчим по кибер. Олганер на идих пстен кшигнан жилар апсте. Он тут пасха. Олар на хайралирга. Олар на урат песка. Угорче булард сахчим. Кши где нан жилар апсте музатанер нан ними. То пайраме парох бурчтер пстен хакасшон нан пронгулар апстен. Оларга шурта сипспис. Шуртит пиштерге. Оларны андағырақтан келген әрпсер, оларны едек ал жылар оқшылап одырлерға, шұқтары бар болсын, шұқты ойы салынзалар, талаған бұлшетіп шоқтып шыбмен оларға, олғанар қынып, поки біріне көзетшілер, қыншалар. А үгірдегді немі киберлер керекілі болпыршы, Бұл Валентина Кирилловна Татарованың атта бұзытып произведениесінде ат құстырдың ара, олардың оға кеберлігі құстыр едек. Ол атта бұзы құстырына өгірінші сөпсіз, құстырдың ара кеберлер күләпшіпсіз, бұзыпсіз алынжы, анда эстезік доу құстыр бұршы, ол оларының қайдақ құстырдың ара, қайдақ кеберлер пішеткен, олған әрді едек ебді. Ибдега тоқыс бұлшы, сұрастыршылар, анағандары теріңнің пілдерінің үшін. Че, асыр қақас тілі апаршызды бұя, литература? Я. Вот именно, и татырғының я президент. А еще тілді че? А тілді... Тілді едек, бұл кейбірлер бірай керек тілші, ергілін барған сөйстер үшіріпші, олардың тұзуазын шартшыпс, олардың қайды пүткенін күшіпс, қай кейбір керек бі, қайды тұзуалын шыпс бі, тұзуалын мен шыпс бі. Олар бірай аны істес бішілер. Интеркетю алдағы школының музейі мұндық чапсық, чұртысты тұзы полчатқан чақсы кейбірлеріні чип, четтеліні үгірдіргі қабызша. Көрп балан арпазы бір кейбір, ол бізг тойы адылча. Темнен кешей Виктория Викторовна, анда ол ғарық балалар, 8-9 класстың балалары, бізг тойы, ол сиды ғарық кейбір, анағар ол ғластыр. Хайди палы түрізі палыны піске шатырырғы ұрта еді. Піск ол палының тұрызы санылшы. А қызы жақ палы түрізі қыпты салы жан бұлттыр, олағыз палы түрізі пшық салы жан бұлттыр.
хамнер дежан болтырлар, мен ғалымды шабыл неме палыға ұрынмызын тіп, ол кейбірейділ жан болтыр. Палыл ғақшы болбасын. Аның сұлтанда, а тұраны, палының тұразын арылып зырғы, адайық сәл жан болтырлар. Адайық ол, бірай ол палының тұра жағын арылып жан болтыр, аның арылып санын қыпты алай бап шық салшы. Изенер, домамның пала жүренді пис кеткелі бірдім. Изенер, қайдыға арлық алжылар келді? Изен. Изен қазынық. Изенер, изенер, қайдық шапсық керектан келгіздер. Максим нағады Артем писікті әлдірібізігі пұлыс берзер. Паланың наш тұнға тұн пері бізірге керек. Қызжақ, палы жақ, қане үнгін аңады шып, құршу перзін, яна. Қыспалаға қыпты салқшылыр үнгі шып, құршу сөбірек ұрапшым. Пай, пай, ылғақшы болбы, пай, пай, ағырығыларға пастырбы. Оңар бі, тескер бі? Оңар, оңар. Пейсікер түн пері бізірге керек. Адай пала жағы қайды болдыш? Артем, ағылдық. Мұнда, мұнда. Ам наш тұға түн берілгенді палыны шатырыңар. Қандып шатырға маңызыр ба? Пейсіктің пазы пик болзын, тұңмы қарын дыстыр қозылзын, шарны пөз көсін, шағбын пілбен шұқтызын, шулызы құды пик болзын, шабыл немі шұқпыз, шабыл ат адабыз. Че ал жылар үстел кесіндер ештіңер? Кеткенің кізе тайзына қой сайлап жөз, үпшізіне платтар жөз. Үгіріншілер кейбірлеріні көздіп, аның әр өтірі піліп отыршалар. Соның олар ұлық өспір зылар, аңзы чұртыста қадеда тұзып бұлар. Менің сағызымның тадыр кізі, ол мұның алындағы тадыр кейбірлерін тұдымызы шұрты спек бұлшы. Аңзын бұзым ол ұлын барғынды оғатын сесіншім. Палаларды дегіретшіпс. Сірір қақас кізі зерге.
хакас кибрлерин, хакас кибазарин кизагерексер, кем пустын кибазарин кисши, улгызны пасхажун арлапши, кем пустылынан жоқтанши, улуғлапшилар, кем пуст кибрлеріне тутынши, улгызы пикшуртир. А ол немелерді өгірет бұтыршыпс көместен, пузып сезін бұтыршыпс. Бұл пістің ебжек, пістің хуяғы пұлшы, пістің школының, мен санапшым пістің школының хуяғын пик тұтшы бұл ебжек. Ебжекті біз шасқызы шетсі кейбірлі өтті өттіңіз, я азырыпшыпс, өттінені. Аның октябр айды мероприятилар ештіпірзі конкурс, ештіпірзі музейлердің. Аның піз пазуқ өтежезін азырып қызына шапсылшып себжікті. Аның тадырлардың мұның алын ұңдай бұл жаң бұлттыр. Май айды ебжіксе күзірге. А піз ол ұңдайдың қызын аспен жіпс. Мұнда қызғыда соқ шасқыды шебіргекі май тұзынды піз школдай тұнбайрын бұлшынз. Анда бар келчізі піз прай немеп стандар көсіршіп. Анда бар келзіз стол салбал прай палылар да келші үгірекшілерде кемпістің школды тұқшы прайзы бұл ебжікті істеншілер, бұлшылер. Емен сағышым ұл пістің хуяқысты бектіпші, күс бершіпске. Біз оғатың үріншіпс бұл ебжікті ағы болған үшін. Біз аны ебжіктіпшіпс, пістің ол адылшы тадар ебі. Музей деді бенжіпс, ебжіктіпшіпс. Хайде Пулған әтадыр кізінің ебізінді тұржан болған е аградады юрты. А пістің интеркетеудегі школының ебжегі бар. Оға мұрсын шыпс. Асқы Саймандағы школы музейлерінің тоғызы үгірдігінің орындағы чардығының түсте болчы. Музейлер пастыра үгірінчілер, пұс чейрінарлерға, пұс чонын ұлығылерға үгірінчілер, анаңар үкінчіліс жоқ. Мындағы үгірінчілер ұлығыларының үгірін кибрлик чон пол пюс парарлар.